Tēnā tātou e te whānau, ko Hana tēnei e kauhau nei ki a koutou mō ngā kaupapa o tōku oranga, ā, ko ngā kōrero o tēnei whitiata kei te hāngai ki ngā kōrero o tērā whitiata mō te hauora, engari e hāngai pū ana ki te hauora, ā, ki tō tātou mārama, ki te hinengaro, ki te wairua hoki. Ā, he whakamaumahara noa iho tēnei, nōku ēnei whakaaro, mehemea pai ana ki a koe, ka rawe, mehemea kāre i te pai ki a koe, kei te pai hoki tērā. I au e tamaiti ana, he tamaiti kaha ki te whakaaro, kaha ki te wānanga, ā, ka ngaro au i te rētōtanga o te ruku, ā, ki roto i au anō, ki te ngana, ki te mārama he aha i pēnei ai tētahi mea, he aha i pērā ai rānei. Ā, i ētahi wā ka toromi au ki reira. Ā, tāria te tahi wiki, rua wiki rānei, ā, ka hoki mai ka rewa anō. Te raru, kāre aku kupu hei whakamārama i ērā kare ā-roto, i ērā whakaaro rānei. Ā, tē taea e au te whakamārama ki tangata kē atu, ki ōku mātua, ki ōku hoa, ā, he aha ngā āhuatanga i roto i au. Kāre aku kupu ā-waha, engari i taea e au te tuhituhi. Ko te painga o te tuhituhi, ā, ka taea te whakaputa ngā whakaaro katoa ki te pepa, ā, te āta ētita, te panoni, te ia o te kōrero, tae atu ki te wā kei te orite te tuhinga ki ōku whakaaro i tōku hinengaro. Ka hipa ngā tau, ā, i tae ki te tau 2014, ā, koira taku tino tau. I rawe tōku oranga. Ahakoa taku hiahia kia pēnei te ahu o taku waka, ā, ko Tāwhirimātea tērā i pupuhi i ngā rā kia ahu pērā kē. Ā, i taua wā, tōna whā tau ki muri, i pōhēhē au, ā, ko Hana, he kaitākaro whutupōro, he kaimahi pai. I kūare au ko wai au, mehemea kāre au i te tākaro whutupōro, kāre hoki au i te whakapau kaha i te mahi. Ko taku tuakiri tērā. Kātahi tōna waru marama ki muri i mate tōku pāpā. Ā, he tino hoa māua, ā, i tino pōuri au, i tino mamae, i pukuriri, ā, kei te puta ngā roimata i tēnei wā, ā, i tōna wehenga atu. Nō reira, i taua wā i tōku oranga, i kūare au, ā, ko wai au, ā, kāre hoki taku pou whirinaki hei awhi, hei manaaki, hei tautoko i au. I tīmata taku ruku hohonu ki te āta aromatawai, āta wetewete i ngā pūrākau, i ngā mātauranga o tātou tupuna, ā, ki te whai māramatanga mōku ake ko wai au, e aha ana au i tēnei wā. I au e rangahau ana, i tīmata te whakaaro mō Whiro. I ngā pukapuka katoa i pānuitia e au mōna i au e pakeke mai ana, ā, i kōrerohia noatia tōna āhuatanga ā-tinana. Kāre i kōrerohia ngā āhuatanga o Whiro ā-wairua nei, ā-ngākau nei, ā-auaha nei, ā-hinengaro nei. Ā, i haere tonu ngā wānanga me te whakaaro mehemea e hiahia ana tātou te hono ki a Tangaroa, ka haere tātou ki tātahi, ki te moana. Mehemea hiahia ana tātou te hono ki a Tāne Māhuta, ka haere ki te ngahere. Engari ka pēhea tō tātou hono atu ki a Whiro? Ā, i whakaaro au tērā pea koinei tētahi ara, tērā pea ko te mohemohe, ko te pōuri, ko te riri, ko ērā āhuatanga pōuri i roto i a tātou, tērā pea koira tētahi hononga ki tēnei tupuna, tupuna tawhito o tātou. Nā te tiro pērā ki tōku oranga i taua wā, i whakaaro kē au he aha te hononga whakapapa. He aha te take kei te pēnei tō māua hononga i tēnei wā, he aha i pēnei ai? I whakaaro kē au mō tērā hononga ki taku tupuna, he aha ngā akoranga kei reira. Ā, ko tētahi o ngā kōrero e hāngai ana ki te kake o Tāne ki Tikitiki-o-rangi, ā, ko Whiro tērā i ngana ki te patu i a Tāne. I tukuna te aitanga a Pēpeke ki te patu i a Tāne. Engari i karanga a Tāne ki a Tāwhirimātea ki te āwhina i a ia, ā, nāna kē ngā kete o te wānanga i tiki, i whakahoki mai ki te whenua. I reira te whakaaro, he aha te āhua o te aitanga a Pēpeke i tōku oranga? He aha te āhua o Whiro i tōku oranga. Ko te kiko o taua pūrākau ki au, ahakoa te aha ka kite a Whiro i ō tātou oranga. Ahakoa te aha ka tae mai te aitanga o Pēpeke. Engari, kei, ki te whai tātou i tērā pūrākau, e mōhio ana tātou he oranga ā, kei reira mō te haere tonu i te ara i hiahia nei tātou. Ā, mō te karanga ki ō tātou hoa, ki te hunga huri noa i a tātou, ki te tautoko i a tātou, kia hāpai i a tātou, ā, kei tō tātou whakapapa tērā. Nō tātou te waimarie e mōhio tonu ana tātou ki ētahi o ēnei pūrākau, ēnei kōrero o tātou tupuna, ā, i te mea he oranga mā tātou i reira. I te tīmatanga, he uaua ki au te whakaputa i ōku whakaaro, i ōku kare-ā-roto ki tangata kē atu. Ki i uaua te whakakupu i te wānanga i te taupatupatu i roto i au. Engari ako au, mehemea he pene, he pepa tāku, he rorohiko rānei, ā, ka taea au te whakaputa i ērā, te whai ao ki te ao mārama. Kāre noho taumaha nei, pōuri nei i roto i au. Ā, koira tāku ki a koutou, ki a tātou. Ā, tukuna ērā taumahatanga, ērā pouritanga kia rere. Tērā pea ko te tuhituhi, tērā pea ā, ko te pao, ko te tuhi waiata, ko te peita, ko te mahi toi rānei, ahakoa te rautaki, kimihia tētehi e tika ana māu, kia whakangāoritia ngā whakaaro i roto i a koe, kia kaua e tino pēhitia e ērā āhuatanga i roto i a tātou. Me wānanga kia puta he māramatanga, ā, me whakaputa kia whakanoa tātou i a tātou anō. Tēnā tātou.